Nisoenggipa sakantikon rimchaksoa. Ia video-de ong·gen Be Natural platform interface ba register process-ko ba ia app-ni gimin chu·gimik mesokaniko dakanggen. Ia video-ara strictly educational purpose mangmangsan ong·a. Maming ia investment-na na·simang darangkoba anga didija. Aro na·simang indakgipa application-rango ka·na skang na·simang name dake research ka·chengbo, uni ja·mansa na·simang jekoba dakbo. Na·simang haida·saoba iano ka·emna timing timing ka·e na·simangni tangkarang loss-ba ong·bo, lap-ba ong·bo, uade maming angni risk dongjawa aro angni channel-ko risk-ko ra·jawa. Uade na·simangni skaba namnikasa ong·aigen. Na·simangni nikrikanio, nirikanio name nikgenchim ong·ode, ka·dongchakna man·genchim ong·ode, na·simang an·tangni risk-o ka·na gita man·gen, jakkalna gita man·gen. Indiba jerang na·simang name nikjachim, uamang darangkoba na·simangko draja, na·simang jakkalambe donaibo. Uade na·simangni skaba namnikasa ong·aigen. Uni gimin da·ode joljol hai ia app-ora maikai kam ka·genchim, joljol an·ching niangna. Da·ode anga na·simangna phone-ni screen-o joljol site-o mesokangen, na·simang name dake nikrikna gita man·gen. Ian iba na·song phone-ni screen-o nikrikna gita man·enga. Register ka·na gita link-ko step-o indake re·bagen. Da·ode iano login aro register minggni option donga. Login inggipaode na·song register ka·man·giminsa phone number, password on·e login ka·na gita man·gen. Indiba skanggipa register ka·nade register bon step-na nangchenggen mo. Register bon step-atani ja·mano iano gapatnarang on·enga. Iano phone number, nang·ni phone number-ko gapate, aro ia new password aro confirm password ingipao gapatemina password on·e aro withdraw password tariemina chu·gimik gapate na·simang iano register ka·na gita man·gen. Name tip-top ong·e gapatani ja·mano register ingipako step-atbo, uno na·simangna register ong·genok. Register ka·atani ja·manode login bon·na re·baskagen. Da·ode iano na·simangni register ka·gipa phone number aro password-ko gapate login ka·atna gita man·gen, ne? Login ka·atani ja·mano na·simangna indake ong·katbagen. Iano bisongni notice-rangko nikna gita man·enga mo, Be Natural. Da·ode iano uiatenga, minimum deposit 550 ka·na gita nanggenna, deposit ka·genchim ong·ode. Minimum withdrawal ianoniko 150-oni withdraw ka·na gita man·genna. Withdrawal time-de ian na·simang dingtang dingtangrangko nikna gita man·enga. Aro na·simang sakobarang refer ka·genchim ong·ode, refer commission-ba donga. Level 1 25%, level 2 3%, level 3 ba 2% ian dake man·a mo. Da·ode I know iako step-e na·simang donataibojok. Uni ja·mande indake page open ong·bako nikna gita man·skagen. Ia kosakorang option-rang dongenga, recharge, withdraw, channel, online, dingtang dingtang iano option-rangko na·simang nikna gita man·enga mo. Da·ode iarangko maiba plan-rangko niangna, plan-rangde iano Be Natural aro Be Natural VIP ge·gni plan option donga ne. Da·ode ia dingtanggrikani donga, na·simangna sulsul mesokangen. Ia Be Natural ingipaode indake saldo nikgenchimode brena gita man·kuja, presale, presale ong·enga. Mane ge·gni mangmangsan plan ba project open ong·e dongenga mo, ia ge·sa aro ia ge·sa. Da·ode na·simangna mesokatna, ian skanggipade na·simang iano nikna gita man·gen, 550 price, iande income 120, sal 180, total income dita man·skagenna. Aro ian ge·sagipaba ong·jok, na·simang iano ge·sagipanikoba nikna gita man·gen, price iade 1000, daily income 250, day 160, aro total income dita. Da·ode na·song iarangko nikna gita man·enga. Da·ode ia na·song iano sal 180 ong·ani ja·mansa na·simangni wallet-ona iade re·bagen ne. Iano day sea donga ne, ia 180 aro ia ge·sara ong·dok 160. Ia sal ong·ani ja·mansa na·simang iako na·simangni wallet balance-ona tang·dobagenna mo. Uni ja·mansa na·simang iako withdraw ka·na man·genchimbo withdraw ka·na gita man·genna. Da·ode ia Be Natural VIP inggipako niangskana. Be Natural VIP inggipade salba kan·dika. Aro ianode baita ge·sa, ge·gni, ge·gittam, ge·bri. Ge·brisan donga mo plan. Iade presale ong·kuenga. Mane brena gita man·kuja. Da·ode na·simang ia Be Natural-niko breemina, Be Natural VIP-ko brena gita man·gen. Da·ode na·song iano nikna gita man·enga. Ianode salba kan·dik kan·dik mo brena man·jokode iako brena man·gen. Ian skanggipade ian 550-ni bregenchimode salanti 550 napgenna, sal 5-na validity, total income-de indita man·skagenna mo. Iade sal 5-ni ja·manan withdraw man·gen. Iako brena gita man·jokode. Aro ia gnigipade ian ong·gen. Na·song nikna gita man·enga, 1000-ni 1500, sal 5-na validity, total income indita man·skagenna. Iakode brena gita man·kuja, jean somoio presale inggipao green colour nakatgen, uko brena gita man·gen, inde sal 5-nasan validity mo. Uni gimin na·simangna iako mesokatengon darangkoba na·simangko draja, na·song iako ka·gen, jerangan ka·engachim, an·tangni risk-o na·simang ka·bo ne, na·simang ka·aniosa. Da·o team ingipako niangskana, team ingipao step-atani ja·mande, ianon chu·gimik nang·ni team-rang dongengchimode, iarangon chu·gimikko nikaigen. Da·ode iako niangskaha, da·ode iano share inggipa donga. Share inggipako step-e na·song an·tangni link-ko sakgipinaba share ka·na gita man·gen. Share-o step-atani ja·man indake ong·katbaskagen. Da·ode na·song sanaba an·tangni link-ko watatna nangnigenchimode, nang·ni ka·mao join ka·na nangnigenchimode, iani line-o iano copy inggipa donga ne, iako copy inggipako step-e na·song WhatsApp, Facebook, Telegram, YouTube, jegitaba na·song an·tangni copy paste-ko link-ko share ka·ate watatna gita man·gen. Aro na·simang invite commission-rangkoba iano nikna gita man·enga mo. Da·ode iano download inggipa nikenga. Download inggipao step-genchimode na·song ia app-ko app gita jake install ka·na gitaba man·gen. Da·ode iano nikenga. Install, iano install ine dongachim, iano install ingipao step-e na·song maiba man·gen mo. App-ko download ka·na gita man·gen. Da·ode last Mine-gipao step atna. Mine-gipao step atani ja·mano ino dingtang dingtang option-rang donga. Ino na·simani ID-rangko nikgen, ba register ka·gipa mobile number-ko, ino dingtang dingtang device, personal, login, logout iarang option-ko nikgen. Da·ode na·song ia balance ingipao 0 ong·enga. Iano komibioba 150 ong·na gita nanggenna. Unosa na·simani bank account-o withdraw man·genna mo. 150-oni withdraw man·na, inde da·sino an·chingna mention ka·atna man·jok ne. Da·ode ian chu·gimik ong·aiaha. Da·ode na·song kosako option on·arangkoba nikna gita man·enga. Ia gita recharge ka·na man·gen aro withdraw ka·na nanggenchimode withdraw, ia gita withdraw ka·na man·gen. Aro channel iano bisongni group-rango join ka·na gita man·gen. Aro ino online inggipa donga, ino online-gipao step-e na·simani deposit napjaenga ba withdraw napjaenga ong·ode iarang gita online customer support-ko man·gen. Ode gimin da·alni video-de iano ong·aigenok, na·simana ian chu·gimik mesokatenga. Aro na·simang jerangan iako investment ka·enga, an·tangni tangka tangoniko bank account-oniko deposit ka·engachim, uade na·simani an·tangtangni risk ong·gen, anga na·simangko iako mesokatengon darangkoba ka·bo ine aganja aro ka·nabe ineba beng·ja. Uade na·simang an·tangtang dingtang dingtang manderangni skianiko research ka·chengbo nichengbo, uno name nikgenchim ong·ode na·simang ka·dongna man·genchim ong·ode jakkalbo ba ka·dongna man·jagenchim ong·ode, name nikjagenchim ong·ode na·simang jakkalnabe donaibo. Angade na·simana kali educational review mangmangsan maba mesokatenga mo. Kali skie on·gipa ba tutorial gitasa na·simana mesokatenga. Na·simang darangkoba draja, iano invest ka·bo ine maming guarantee na·simana on·atjaenga. Uade na·simani ska ba namnikaosa ong·aigen ne. Aro na·simana dingtang dingtang talata donga, description-o check ka·bo, na·simang description-o check ka·emina iano jekoba dakna gita man·gen. Da·alni video-kode ianon matchotatna gita nangniga, na·simang nisoenggipa sakantikon mitela.